Dígwit, is mis a Harriet Browne. Tá me gobar mar bhall den OneLearning sa rinn catechas, phobal agus acóirithe. Thosig me gobar sa stáiltear bhís mí anóir 2020, agus níl me sanifig post mar gal an bandain, agus dóilm go mai me ras sanifig sarwad. Bhí deis agam stóidir a dhéanamh an nGaeilge sa stáiltear bhís. Thug me faoi leibhéal 4 in Airach 2020, agus bheith an céadúir dom stóidir a dhéanamh an nGaeilge ón áirteist tamil ó hin. Sa gibhre críochnig mé leibhéal 5. Bhí an leibhéal seo I bhád níos deacra. Bhí na rangana ar lína, gach seachtain, áisiúil go leor. Bhí córa agus cadre bhí meastas go leirí, comá le gramadach, dúrfocail, dústiscintí agus ar eile. Ba de iontach aithne chur ar club blocathe agus ar cairde as ranna difriúla tríd an stáiltear bhís, trí Bhain na Gaeilge. Bhí na teagascóirí ar eas. Bhí neart ama agén chun muid féin a churnú trí Bhain na Gaeilge agus buimiid ar suimhneas sa rang, agus an am céine bhí siad dúsláánach go maith. Deala mór gramadach na hna cainte, dúrfocail, agus inis tá níos compóirdí ag labhairt na teanga. Bhí fóla gom ar rangana.com acmhainn idirgus ar lína freisin. I ggóteach na hibre, bhí dea-thionchar ag na cúrsaí orm mar gheall ar an múnaí na tá gom. Labhairt as Gaeilge le mo oibrethirí, nó le Gaeilgeoirí, nó ar an nóháin, nó ar lína, nuair is mian lum. Bhí an córáte cainte agrathe le linn seachtain na Gaeilge ag an social club sa stáiltear bhís gach bliain, agus uaireanta bhí an circeáil córá agrathe le mo oibrethirí, agus inis tá me bhád níos compóirdí ag ghlacu páirt ins na himachtaí seo. Tá móbalta text in nuachtáin agus in irisí a thuiscint níos fearr, agus breathnú ar chláráisneise Gaeilge ar TG4, agus éisteach le chlóracha ar radio na Gaelchultúr. Massam go bhfuil sé an tábhachtach ar déanaisiúnta a úsáid agus a orbairt. Tríd is tríd, de is spiras a bhí agam ag feilm na Gaeilge, na Gaelchultúr, agus támán buíoch as na cúrsaí a gcuirtear ar fáil dúin. Gur maigat.